بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола Явму РажигӀ ва Биърул МагӀуна абулеб кӀиябго къиса нилъеца бицулаго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Явму РажигӀалъул къуялъги ва Биърул МагӀунат абун, ай гьеб бакӀалдеги жинца жиндир рахъалдасан асхӀабзаби ритӀи. Гьеб бакӀалда ругел къабаилазда жодоца исламияб дин малъизе. Амма рекӀкӀги гьабун гьел асхӀабзаби чӀвай. Ва нилъеца нужее цӀалун аралдасан ккола Хубайб бни ГӀадил къиса, радияллагьу гӀангьу, ва гьединанго Зайд бни Дасиналги, радияллагьу гӀангьу, ва гьединго цоги-цогидал асхӀабзабазулги. Ва аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, асхӀабзаби ритӀи гьеб хӀинкъараб бакӀ букӀигун цадахъ, Наждалъул агьлу гьел рукӀи халабун, хӀакъикъаталда дагӀват щвезаби гьеб букӀи бусурбанчиясда Аллагьас тӀад гьабураб жоялдасан. Ва авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив дуниялалдаса накълулъи жинца гьелдалъун васият гьабулаго, жинца гьабураб хутӀба 10-абилеб гьижриялъ гьеб ккола аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, «Баллигъу гӀанни валав аятан», жиндасан цо аят бугониги нужеца цогидазухъе щвезабейин абун. Ва гьеб хутӀба рагӀун хадуб асхӀабзаби жододаса Аллагь разилъаял чанги рукъуре нахъ руссичӀого Мадинаялде жал гьенисанго дуниялалдехун рахъ-рахъалде рикь-рикьуни. Ва ГӀаббасил, радияллагьу гӀангьуясул, лъимал жал къватӀирехун жал хве, цуял ТӀаифалда, цуял Африкаялда, цуял Шамалда, цуял Узбекистаналда исламияб дин жодоца гӀадамазда малъулаго. Ва нилъедаги лъазе ккола дин жиб букӀи гӀелмуялда тӀад бараб. ХӀакъикъаталда гӀелмуялъги жо кьоларевлъи, гьеб гӀелмугун цадахъ Аллагьасукьа хӀинкъи чиясулъ гьечӀунани. Гьел тӀуцебесеб аят жиб рещтӀараб, жиб рещтӀи «Икъра», цӀалейин абун, ва Къуръаналда бугеб сура жиб букӀи Суратул Къалам абун, ва Бадруялъул къуялъ асирлъуде ккарал къурайшазул мушрикуназда тӀад фидият лъедал, фидият кьезе, ай магъалу кьезе, жалго эркен гьаризе, жу кьезе рес гьечӀел асирлъуда ккаразда тӀад аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, тӀад гьаби мугьажируназулги ансаразулги лъималазда цӀализе, хъвазе, малъизе. ХӀакъикъаталда, исламияб дин гьечӀо жиб жагьлуялда тӀад бараб дин. Бусурбаби жагьиллъиялъулъе лъугьиндал ва жагьиллъиялъе жодоца ресалги кьедал, диналъул тушбабаз гьел ресал нилъедаго данде хӀалтӀизеги гьаридал, бусурбаби лъугьана хӀакъикъаталда жододаго гьоркьоб разногласия данде ккунгутӀи бугеллъун. ГӀелму бугеб бакӀалда данде ккунгутӀи букӀуларо. Чанги ижтигьадияб масъала буго, гӀелму лъачӀунани фитнаялде сверизе бевлеб. Нилъеда бихьана, ункъавго имамасда гьоркьоб нилъеда дагӀба-рагӀи батуларо. Ва имамасул асхӀабзабазда гьоркьоб нилъеда жакъа гӀадинасеб фитна батуларо. Амма жакъа диналъул тушбабаз аслулъун ккураб жо ккола, къатӀиял чӀванкъотӀарал жалазулъ жодода кӀвечӀеб заманиялъ бусурбаби рикьизаризе, ижтигьадиял жалазулъ цоцадехун жал тӀамун дагӀба-рагӀиялде. ГӀелму бугунани, гӀелмуялъ лъаялъ гьеб нухда бачула. Мисал нужее, цуяс хъван буго тӀехь «Ал-Азгьарул Фаввахьа», махӀбалел тӀугьдул, фи жулусил истирахӀа, ай тӀаде вахъулаго гӀодов цо дагьаб лъархъи гьабиялъулъ, раддан гӀалал хӀанафияти, хӀанафиязде рад гьабунин абун. Нужеца халабе, лъалхъун тӀаде вахъаниги, лъалхъичӀого вахъаниги как холеб жо бугеби гьеб? ГьечӀеблъидал тӀехьги хъван дагӀба гьабизе ккараб жо бугеби? ГьечӀеблъидал. Гьелъ гӀелму, лъай кутакалдасан лъикӀаб жо бу, гӀелмуги лъайги бугунани, диналъул тушбабазда нилъеда гьоркьоб дагӀба-рагӀи гьабизе кӀоларо. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. Хиросима, Нагасакиялде тӀаде бомба рехидал гьеб букьарасда лъалеб жо бу. Япониялъул учёнияз щибилан абураб, нилъ нилъер мадрасабасан къватӀиб бахъулеб жуялдалъун къванила, нилъ къванила. Щегурелъидал нилъ бергьун рукӀарал анани школабахъ, мадрасабахъ, нилъеда тӀаде бомба рехизе букӀичӀила, ще Америкалдаса цебе бомбаги гьабун, я нилъеца дозда тӀаде рехизе букӀанила, яги рехулеб чӀезабизе букӀанила. Гъоз щиб абураб? Гъозда лъана жал нахъе ккараб бакӀ, гъоз Хиросима, Нагасаки бухӀун бугеб кӀиго шагьаралда цӀали нахъ бахъараб бу 10 къуялъ, бухӀараб шагьаралда. КъватӀахъ партабиги лъун байбихьараб буго лъай кьезеги, жакъа къуялъ нилъеда бихьула Япония кибе щвараб абун, ва нилъедаги рихьула бусурбаби Икъра абулеб аятги рещтӀарал, Суратул Къалам абун сурат Къуръаналдаги бугел, бусурбабазул нахъе ккеги нилъеда бихьула. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. Лъаялде тӀаде кӀвар кьезе ккола. БичӀчӀиялде тӀаде кӀвар кьезе ккола. ЦохӀо ЖамигӀатул Азгьар буго, Дамаский университет буго абун цохӀо цӀаралъай гьабуларо. ЖамигӀатул Азгьарги нилъеда лъала щиб Азгьаралде жиб сверун бугеб абун, гьеб нилъеца нужее бицун гьал дарсазул авалал дарсазда, дискалъухъ гӀенекканани нужеда батила, кин ЖамигӀатул Азгьар биххизабизе Англия хӀалтӀараб абун гъуба бицун бу. Гьединго Дамаский университет бусанани, гьеб чӀамурал чи нижги гьечӀищха, нижеда лъала гьениб жаниб бугеб ай лъаялъул уровеньги. Цинги гьелъиеги цо хасаб лекция кьун гурони, гьоркьоб бицун гьебги лъугьуларо. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеда бихьана кинаб гъин нилъер умумуз лъаялде тӀаде кьураб. Кагъат гьечӀеб махалъ кин кагъат гъоз бусараб, тӀохьдузда тӀад кинаб кожа гъоз ккураб, бихъараб, цинги багьараб тӀаждада кквезе ххан гьечӀел чагӀаз жодоца гӀелму кӀуду гьабидал, Аллагьас гъозие гӀелмабазул анвагӀалги рагьана ва нилъедаги батана Дагъистан 45 нация бугеб лъарагӀал, магӀарулал, даргиял, лезгиял абун батӀалъи гьабуларелъун. Гьелъие мисал щибин абунани, чанги лъарагӀазул русабалъ магӀарулазул гӀалимзаби рукӀичӀищ, имамзабилъун чанго-чанго санабаз рукӀана гури. Жакъа рукӀаха рукӀули? РукӀуларо, ще, нилъ жагьилал рукӀиналъ, лъавукъал рукӀиналъ. Эбила Индиреялда Инхус ГӀали-хӀажияв, рахӀимагьуллагь, чан суналъ вукӀичӀев? ТӀаса Гъазданущев ХӀусейн МухӀаммад ГӀури, чан суналъ вукӀичӀев, къуддиса сирругьу, цоги-цоги бакӀазда чан-чан санабаз рукӀичӀел, жакъа ратули нилъеда? Ратуларо, ще, лъавукълъи букӀиялъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьебги кӀочезе рекъоларо. Цоги нилъеда лъазе ккола, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, лъаялде тӀаде гӀадада кӀвар кьулеб букӀичӀо, гӀелму гӀадада беццулеб букӀичӀо. Нилъеда бихьула чан ругел аятал Къуръаналда жанир, чан ругел хӀадисал аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀелму кӀуду абун жал рицарал. Амма общество лъаялдасаги буссун, цугидалде буссидал, гьеб общество тӀадегӀанлъизе рес буги гьечӀо. Нилъеда лъазе ккола, букьараб общество жиб гӀисяналда рекӀулеб, шагьаватазда рекӀулеб. Ибну Халдуница хъвавухъе тӀухьдузда, гьев ккула тӀуцебе обществоведение хъварав чи, انهيار الدول, хӀукуматал гӀодоре кке, гьеб бугила بارتكاب الشهوات والمعاصي, шагьватаздаги гӀисяназдаги нахъ иналдалъун. Гьеб ккула Ибну Халдунил рагӀи. Ибну Халдун ккула обществоведение тӀуцебе гӀуцӀарав чи, дуниялалъго жиндир гьеб хӀалтӀизеги гьабулев, бусурбанал рукӀа, бусурбанал гурел рукӀа, ще жинца гъодин абура, жив вукӀана лъабго бусурбабазул бетӀерасда гъуркь къазилъун, лъабавгоги переворот ккун, нахъеги рехун, хӀукумат гъозул биххун, жинда биххун, сунцаго биххараб абун, гьеб махалъ байбихьана жинца хъвазе обществоведение. Гьелъ нижеца насихӀат кьула гӀелму тӀалаб гьабулел тӀалибзабазе, ва гьединго цӀалун лъугӀарал ругониги, гьеб обществоведениялъул тӀухьдул цӀаличӀезе Ибну Халдунил, гьел цӀалейин абун, гьениб жаниб нилъеда гьес малъула, кин гӀуцӀи гьабилеб тухумазда жаниб, кин гӀуцӀи гьабилеб русабазда жаниб, кин гӀуцӀи гьабилеб районазда жаниб, гъодинан цӀалун гуруго нилъедаги лъазе рес буги гьечӀеблъидал. Гьелъ нилъеда лъазе ккола букьараб общество жиб шагьватаздаги улеб, лаззатазда, гӀисяназдаги улеб, жинца жиндир мускулалги кӀуду гьарулел, хӀурмат гьабулел мазгабаздасан рес гьечӀеблъи гьеб общество я жакъа биххичӀониги метер биххичӀого. Кида биххунги гьеб общество биххул. Цебе абулан, цересел гӀалимзабаз бицулеб цинги букӀун бугила гьаб коммунист партия биххулинаб. Дол цересел гӀалимзабазги дол тӀухьудасан цӀалулеб жо букӀана доздо. Ще, дозда лъан масалихӀул хамс ал-дарури абун тӀухьдузда хъварал жал рукӀи, чара гьечӀого обществоялъе къварагӀулеб жо щуго жо букӀи, гьеб щуябго жоялъул тӀуцебесеб дин букӀизе кке, гьеб дин доб хӀукуматалъул букӀичӀеблъи букӀичӀеб махалъ доб биххиги. Гурищха? Лъалареб жо бугеб гьуниб жаниб? ГьечӀо. Ниж школалда цӀалул маха бицулан, коммунизма букӀизе бугила, чӀубуго тукабахъ жо букӀизе бугила гьабила добинаб. Коммунизмаги бихьичӀо нилъеда. МукъулизагӀан мунагьал чурай нижер эбелалъ колхоз-совхозалъе бакӀараращина буцӀцӀиги цо молодёжалъ добги талагьана, бакъалда нилъги хутӀана, гӀурмуялъ хӀалтӀарай дой кӀудуги банкалда кепкалги лъун, гъурщалги лъун йикӀарай кепкалде добги ккун бакъала дойги хутӀана. Гьебила нужее алжан. БакӀине цоги алжан. Гьединал алжанал гӀуцӀцӀулел ругони, гьединал жужахӀазе ккун ратулах. Гьунисан лъалареб жо щибго гьечӀо. Гьелъул гӀалимзабаз доб махалъ цӀалун букӀун тӀухьдуздасан дин букӀизе кколила. Дин гьечӀунани, Аллагьасукьа хӀинкъи гьечӀони инсан варвар лъугьула, варвах, жанавар лъугьула инсан. Жанавар. Динги кӀалисан гӀоларо, рекӀелъан гъобги бахъизе ккола, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Амма нилъеда лъазе ккола нилъ ругел заманги. ШугӀайбу Багини, къуддиса сирругьу, гьев вукӀарав ккола 100 сунат цевего, 100 сунат цебего гъос хъвалел байтазухъ нуж балагье, нилъ ругел заманиялда асан хӀуншго цӀан тезе бейил. Щалел байтал, тахмисалда ругел жалуя, нижер рагӀаби гуругел. وكامل الدين قد حطت كمالته, гьаб заман бугила дин камилав чиясул камиллъи лъулеб заман, ай, къимат гьечӀеб заман. Гьезиги гьечӀо, бищунго куфу бугев чи ккола гӀалимчи, яс русасе кьолей йигониги, васасе яс ячулей йигониги. Жакъа къоялъ гӀалимчи ресалда гьечӀунани, цӀар гьечӀунани, авторитет гьечӀунани, гьесул яс лъица ячулей? Лъица ячулей? ГьечӀунани, гурищ, гьесул васасе яс лъица кьолей? Яс кьула минаги бугев, мерседесги бугев, цоги-цогиги бугев, бечедав, тукаби ругев, гӀемер жо бугев, إلا ما رحم ربي, Аллагь гурхӀарав цо валини хутӀизегӀан, дов вализабиги дагь гурони долги ратулел гьечӀо. Гьедин гурищ бугеб? Я. Цо мискинав мутагӀалимасе яс кьолев чи чанха ватулев? Ресалда вуго чи ватулев? Ватулар. Ватулар. ЦӀакъ къанагӀат буго гьеб жо. Дол чӀегӀерал макказда гьоркьоб хъахӀа-микки киниг. Гьелъ хъвалеб буго: «وكامل الدين قد حطت كمالته». Гьаб заман бугила дин камилав чиясул камиллъи лъураб заман. 100 сунат цебеха. Жакъа банкалги, гьабги добги бугеб заман гуро бугеб. «وصاحب العلم قد زالت إجابته», гӀелмуялъул бетӀергьанасул, гӀелмуялъул ахӀиялъе жаваб гьабиги араб заман бугила, гьев гаргадилев вукӀулев. Вилълъаго гьаллаго параллельно Хасавюрталде бачӀизе бугин эстрадайин абун букӀаран, иностранный, германский или французский стадион букӀизе букӀана живго кӀкӀара-тӀутӀ гӀадин кьамун цӀун. БукӀизе букӀана гури. Берталгицин рукӀизе рукӀана зудур рахарал, цоцалъ чӀван русизе рукӀана гъол берталги. Гьеб буго якъинаб жоха, гьуниб щибго бахчи жо гьечӀун жан. «وحامل الجهل قد صار سفينة», жагьилчиясул гамаги битлъулеб заман, хасго мацӀ бугев вугони бити абула досда, проходимый вездеход инаб. Гуриша, досул гамаги битлъулеб заман. Инеги улеб заман. Гьелъ гьеб ккола 100 суналъ ШугӀайбу Багинияс, къуддиса сирругьу, байтазда рехсулеб бугеб. Хадуб ГӀабдулкъадири Сафадиясул бачӀула байтал: «لم يبق إلا اسم الدين لا حقيقته», диналъул цӀар гурони хӀакъикъат хутӀичӀила, «وسفلة كحثالة الشعيرة», доб цӀалкӀизеги цӀалкӀун нахъе хутӀараб тӀахьтӀи гӀадинасел гӀадамалги гуронин абун, лъикӀалги ун ахираталде, цинги доб ханжу цӀалкӀараб маха цӀалкӀине хутӀулеб жо букӀуларищ? Я, гӀадаб чӀахӀ-махӀ гурони, гьел гурониги нахъе хутӀичӀебин абун. Гьеб ккола ГӀабдулкъадири Сафадияс 400 сунат цебе абулебги байт. Гьел хӀакъикъаталда нилъ ругел заман бусурбанчиясе рахӀатаб заман аб гьечӀо. Кколеб батила чиясда, холодильникги цӀун бугунан, гьабги добги бугони рахӀат. Валлагь, гьечӀо рахӀат. Бусурбанчиясе къуйдаса къуйде заман бачӀизе буго цуялдаса цуяб квешаб. Гьелъ неца ракӀ-ракӀалъ абулеб буго, гьабизеги гьабун лъимер нижехъе как ахӀизе кьедал, нижер гӀодизе бачӀулеб хӀал букӀула, щибдай унго аб факъиралда бихьила аб дуниялалъул рокъобин аб. Щибдай аб факъиралда бихьила. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хадубги нилъеда лъазе ккола, гӀелму малъизе кканани лъайги къварагӀулелъ. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дол асхӀабзаби жагьилал ритӀичӀелъ. ГӀемерисел дол рукӀи Къуръан хӀифз гьабун лъалел гӀадамал. Къасе сордуйнагӀан Аллагьасе гӀибадаталъе чӀарал гӀадамал. Гьединал рукӀи асхӀабзаби жододаса Аллагь разилъаял. Дагьаб заман жодоца аварагасда аскӀоб баниги, гӀемераб пайда бусараб заман. Нижги цо заман бачарав чи вукӀана, мунагьал чураги жиндир лъикӀал гӀадамасан. Аллагь жиндир даража-макъам тӀадегӀан гьабеги, ГӀахьвачӀиса АхӀмадин абун чи. Довги нижги цо мажгиталде щведал, нижеда тӀаде вачӀана цо лъикӀал гӀадамасан чи. Дос абуна, досдехун АхӀмадила цо чай гьекъезе жиндихъе ваккейилан абун. Бакъанидаса хадуб мехги кколаан доб. Дов досухъе инчӀо. Дос абуна, лъикӀал гӀадамал рихьун пайда бусуларев чияс аскӀов гӀодукӀунги пайда бусуларин абун. ЛъикӀал гӀадамал рихьун пайда бусуларев чияс аскӀов гӀодукӀунги пайда бусуларин абун. АсхӀабзабаз аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, цо бер чӀванги бусана, жакъа гӀурмуйнагӀан нилъеца бицаниги бусулареб пайдах. Гьелъ жал лъугьана асхӀабзабийин абун цӀар жодое щвараллъунги, цогидав чи асхӀабзабазулъ ващалъизеги ващалъулар, бищун гӀодовегӀанав даражаялда вугев сахӀабиявгун цӀазе лъунани магӀнавиял весабазда, вали вукӀа, шайих вукӀа, гъавс вукӀа, нужабаал, будалаал, автадал, цониги сахӀабиясулъ ващалъулар. Ще, аварагас абун бугелъидал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ращалъуларин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел кинаниги асхӀабзабазул нилъеца хӀурматги гьабизе ккола, асхӀабзабаздасан нилъехъе дин бачӀун букӀиналъ, асхӀабзабаздехун дагьаб гӀагиха гьездехун жинца тунки гьабулев чи, гьев ккола жинца жиндирго диналъулъ жагъаллъи гьабулев чиги. Къуръанги гъоздасан бачӀана нилъехъе, хӀадисги гъоздасан бачӀана нилъехъе, лъикӀалщинабги гъоздасан бачӀана нилъехъе. Гьеб буго ал-Имаму Раббанияс Мактубаталда хъвалеб. Гьел аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, асхӀабзаби ритӀулаго, асхӀабзаби ритӀана лъай бугел, бичӀчӀи бугел. Гьелъ рес гьечӀо, халкъ исламалде ахӀулев чи жив вукӀичӀого, дин бичӀчӀаравлъун гьечӀунани гъос, лъикӀлъи гьабулевин абун, жинца квешлъи гьабун хвезабул. Ниж цевесалалъул Твер абулеб бакӀалде индал, нижеего дагьаб-макъаб лечениялъин абун, дова вугоан тухтер гӀурусав Ярославл абун. Дов вугоан цеве Волгоградалда вукӀарав чи. Балагье нуж жакъа ругел цо-цояз халкъ исламалде ахӀулеб куц. Ас нижеда бицана, цӀакъ интерес букӀана гъосул диналдехун. ИзагӀан бичӀчӀи-къичӀиги бугоан гъосул, дубасан гьанисан цо-цо жал цӀалун. Гъос нижеда абулеб буго, ГӀалилан гъос нижеда. Жив Волгоградалда вугеб махалъ, жив Волгоградалда вугеб махалъ цояз жинда абуна, Ярославл абуна жинда: «Быстрее принимай ислам. Если не будешь принимать, каждый день огне будет гореть», абун. Каждый день ха. Жинца гъосда абунила, я гъарин, жинда цин гъо бусулеб жо лъазе ккеларищин, щиб жинца бусулеб бугеб абун. Нуца халабе, цониги сахӀабияс гьедин абуни? Гьеб жо цониги сахӀабияс абунин хъван бугин тӀухьдузда жаниб? Яги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ритӀаразда гьеб малъанин хъван бугеби? ГьечӀо. Нуца гъозда шагьадат баян гьабе, шагьадат малъе гурищха? Гъоз гъов къабул гьабунани фулана малъе, фулана малъе. Хехго ислам бусе, бусичӀони мун жужахӀалъув хӀизе вуго. Гьедин чияс жо къабул гьабули? Гьеб ккола жагьиллъи. Гьелъ хӀакъикъаталда дагӀи вукӀизе ккола лъай бугев. Цеве ккара-ккараб жоги гьабун, халкъ исламалде ахӀулевин абун, цинги ругел гӀадамаз, чангияз исламалдаса чи лъутизарул. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулеб ккола: «بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة». Дуца Аллагьасул нухалде ахӀейила хӀикматалдалъун. ХӀикмат жиб-жиб жо жинди-жиндир бакӀалда лъезелъан, берцинаб вагӀзаялдалъунги дуца гъол ахӀейила. Гьелъие рес гьечӀо чиясе гӀелму букӀичӀого. ГӀелмуги нилъеда лъазе ккола учузго жиб букӀуларелъи. Дица нужее гьабсагӀат цӀализе буго, цинги Ал-ГӀалави бни АхӀмад бни Сакъаф абулев чияс хъвалел рагӀаби, гьев ккола ГӀабдулхӀамид Ширваниясул вукӀарав мутагӀалим. قال بعضهم, гӀалимзабазул цо багӀзалъ абуна: «العلم», лъайила, «رفيع المقام», гьеб бугила даража тӀадегӀанаб жо, «شديد المرام», жинде къасд кӀудияб жоги, «بطيء اللزام», жиб щвезеги хӀинцго щулеб жо, хехго къасеруйзегӀан чи шайхул ислам вахъун ватуларила. «لا يرى في المنام», макьилъ бихьунги гӀелму букӀуларила, гӀелму бугила цӀалдезе кколеб жо. «ولا يورث عن الآباء والأعمام», умумуздасан, имгӀалзабасан ирсалъе бачӀулеб жоги гӀелму гьечӀила. Чан вукӀулев эмен, гӀалимчи вас хӀицӀ вакъарав жагьилчи, исул гӀелмуялъул къимат гьабизе лъачӀого. «فإنه شجرة تغرس في النفس», гӀелму бугила гьеб гъветӀ чиясул черхалъув чӀулеб, «وتسقى بالدرس», дарс цӀалиялдалъун жибги лъалъалеб. Буняскалда вукӀана цӀаларав чи цевегӀанго. ЦерегӀаниса гӀалимзабазухъ цӀаларав. Буняскалда машгиталдаса коммунистазул заманиялъ досухъе улел рукӀаралу суал цинги цӀехезе досда. Хадув дуниялалдеги ван тана дос доб лъай. Досул вас цӀалулев вугеб маха, досул васасда абулеб буго, досул васасул мугӀалимас, а Мухтасар Тарасиев исухъе щейила дарс бусулареб абун гьаниве щвезегӀан вачӀичӀого. Васас щибли абураб лъалеви, инсуда кӀучун бугин гӀелму. Ахиралда хвана дов чиги ана. Гьелъ гӀелму цӀализеги цӀалу, нухда тарав чи нижеда лъаларо баракат лъурав. Я авариялде ккула, я обанкротить гьавула, я пуланаб ккула, я пуланаб ккула, мискинлъула, хӀакъирлъула, налъабазе ккула, кколареб жо букӀуларо эл факъирзабаз. КечӀуги букӀинищха, щуги анлъуги суналъ исламалъул вакъфуги кванан гьурудахъ доб биччарма щиб баракат гъосда лъелеб? Лъезе рес бугебила? Кидавцин лъуларо. Гьебго жунеца нижер васасеги васият гьабула кидаго. Кидаго гьавула. Дуда лъайин, дир вас, дуе гьеб хӀалаллъулареблъи. Чанго суналъ, 13 сун баралдаса нахъе 20 сун базегӀан жакъаги мадрасалдаги вукӀун, дова 23 реалъ кваназе кванан, ахирал дуца дов гьурудахъ биччарма дуда гьаде малаикзаби ищин рещтӀила Бадруялъул къоялъ асхӀабзабаз гӀаде гӀадина. Уйищин? РещтӀуларелъидал. Гьел доб ккула аманат. Аманат тӀубитӀизе ккула битӀараб куцалъ. ويحتاج طالبه إلى زيادة تعب وإدامة سهر. ГӀелму тӀалаб гьабулев чи жив хӀажатав вугила захӀмалъи баччиялдеги цӀикӀкӀун сардал ручӀиялдеги. Гьав Хасавюрталда вукӀана цо гӀаркьухъа чи Насуллагьинав. Аллагь жиндир мунагьал чураги, гьев лъаларев чи нужер цинги ратиларо гьаниб. ГӀемер цересел къисаби лъалев чиги вукӀана. Дос нижее цо нуха бицана, Дагъистаналъул цересел гӀалимзабазул бицулаго, цо гӀалимчиясул цӀаги рехсун, доб ракъу заманиялъ гьадинан хинкӀида гӀучӀги чӀван, гьадинан хинкӀги ккун тӀухьуда гьаде балагьарав Дагъистаналъул гӀалимзабазсан цояв хинкӀ хӀанчӀизе рекӀеде ватичӀо, сордуйнан ккун досда гӀучӀ гьадин тӀухьуда гьаде къуларав чияс радал какги ахӀун какдеги унуг. Гьедин цӀаларабу нилъер умумуз гӀелму, гьедин хъваралу доздал махтӀутӀатал, рукописал, коммунистаз рухӀарал, цуцуяз ричарал, рахчун ракьул турарал, жакъаги ругел дунъя батанщинаб Дагъистан цӀун. Нилъ гӀадинан кеп гӀуркьалда рукӀарани дол, ихтилат кепалда дощинаб жо хъвазе вукӀани дос, кидавцин хъваларо. Элъ нилъееги къварагӀуну, дол имамзабазул, дол нилъер гӀалимзабазул погоналги ран, ефрейторасулгицин звание гьечӀел чагӀазе генералзаби гьаризе. Генералзаби рахъули нилъер? Рахъулар. Дида цӀехан ГӀали-хӀажияв, дуца щиб хъван бугев, гьанце щиб бихьизабили дозу хӀалтӀуда данде ккун? Щиб бихьизабили? Бихьизаби жо бугебила? ГьечӀеблъидал. Ракъуца хварал дозул цӀикӀкӀун жиб батула бихьизабизе, выставкалда лъулеб бугунани гӀурцӀарал нилъедасаги. Хадуб хъвадулеб буго: أفيظن من يقطع نهاره بالجمع. Ккезейищила кколеб къад-къу жиндир дуниял бакӀариялда улев, وليله بالجماع, сорду жимагӀаздаги улев, ай, жиндир цинги ихтилат кепалда шорхул-чорхул шагьватаздаги улев чиясда, أن يخرج بذلك فقيها, гьесда факъигьлъун вахъейилан ккезейищила кколев? Гьайгьат, гьайгьат, кисайилаха, гьедин чи факъигь вахъуларил. ХӀакъикъаталда загьирияб гӀелмуялъул гӀалимчи гъодин вахъулареб маха Аллагьасде тем более щоларо, ще, загьиралда как бай бигьаяб жо буго. Мисалха, загьиралда как мунафикъзабаз балан жакъа букьарасдаса лъикӀ, амма батӀиналда, хӀузуралда, адабалда как базе бигьаяб жо бугеби? ГьечӀо. Загьирияб гӀелмуялъул чи мурадалде щолареб махалъ, Аллагьасде тем более щоларо. Гьебги лъазе ккола. والحاصل, хӀасил, أن شروط العلم كثيرة, гӀелмуялъул шурутӀал гӀемералу, فكن فيها على بصيرة, мун вукӀа рекӀел кӀанцӀаялда, فإن الراحة, рахӀат, кеп буси, والمطاعم الدسمة, жирни-жирни кколел жалги, واختلال العزم, чиясул цӀакъ бахъиялъулъ жагъаллъиги, وفتور الهمة, инсанасул кӀваралъул бечӀайги, لا تجلب, жинца тӀаде цӀалареб бугила, إلا الخيبة, чӀугу хутӀиги, والجهالة, жагьиллъи гурого. Жакъа бугеб молодёжалда бугеб жагьиллъи гьеб буго. Жакъа бугеб молодёжалъеха. Неца чанги мутагӀилзабаз абулан, дун лъарагӀлъиялъ вугеб махалъ, мадрасалде цо импортный машина бачӀан, гьаб хӀал букӀулан гъозул, машинаялъухъ балагьулел, гъолъул гъол чехлаби кожанищ, не кожани жаниб буги гьаб доб. Неца гъозда абула, нужер мисал дие представить гьабулин, как логика хӀисабалда, логика хӀисабалда гьа. Гьадин представить гьабулин. Цо ветврачасда рекъаниги хӀайваналда гъуркье тӀаде дуве гьаниве балагьизе гъов тухтер рукӀи халабун, нужеда гъоб рекъуларин. Ветврач гуро хӀайваналда гъуркье тӀаде дуве гьаниве балагьулев вихьан гӀадамал релъанхъиларищ, асе Аллагьсан къваригӀараб щибде бугойилан? Балагьиларила? Я, гьеб нужеда рекъуларин. Нуж балагьизе машинаялъухъ гурин ккун, нуж балагьизе кколин, мугӀалим вачӀарма тӀехьги бусун, старинный тӀохьохъ, лъица хъвараб, щив гӀалимчи ав, кида гьавурав чи ав, лъил мутагӀалим ав, асда гӀелму малъарав щив, гьеб бугин уже интерес гьабизе кколеб жо. Гьелъ гъол гӀадамаз хехго халги гьабула нилъерха. Хехго халги гьабула. Мисалалъе буса, ниж цо лъаралъалда рещтӀана цуясухъ, гурищха? Доб балагьун чӀула, щибде буго асул, цинги цӀех-рех. ЦӀех-рех. Гьевила тӀуццани лъаралъалда рещтӀара маха рещтӀана хъутан бугеб бакӀалда. Неца дов чиясда цуйги нуха цӀехечӀо дур гӀака чан бугебинаб. Дида досу гӀачи щибаб, дун гъуй гӀачиги фермаги гьавизе вачӀаро гурелъидал вугев. Досги авмуган, неца цӀехечӀин гъобинаб. ГӀадамаз гъаб хехго хал гьабула. Щона тукай жанве, кан дур оборот бугеб, чан дур анив къайи бугеб, чан хӀалтӀухъан вугев, щиб пулана бугеб. ГӀадамаз абиларищ гьав дагӀваталъе иш вачӀарав гьаниве, ревизиянив иш вачӀарав, сунда гьав вачӀарав? Гьеб дир хӀалтӀи гурелъидал бугеб. Дица гьабизе ккола дир хӀалтӀи. Гурищ бугеб? Дун лъугьине бегьуларо чияр хӀалтӀи гьабиз. Жив-жив чиясе бугеб хӀалтӀи буго, Аллагьас бихьизабун. Больницаялда жанивгицин вукӀула хирургиясул жиндирго хӀалтӀи, травматологасул жиндирго хӀалтӀи, ухо-горлоясул жиндирго хӀалтӀи, урологасул жиндирго хӀалтӀи, ав дуеги дов анивеги щив гьабизе? Нагагьлъун цӀеханиги тухтерзабаз абула, это не моя профессия, гьеб дир профессия гурила, досда цӀехезе ккула. Гурищха? Гьеб ккула логика. Нилъеца жакъа логикаялъул чурпаги гьабун, цебе ккара-ккара жо гьабулеб буго, нилъ цере рес бугебиле? ГьечӀеблъидал. Жив-жив чи хӀалтӀизе ккула Аллагь жив жинде агьлулъун гьавураб жуялдалъун. Агьлулъун гьавураб жуялдалъун. ХӀалтӀичӀунани гъолъул иш лъикӀ букӀуларо, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хадубги хъвадулеб буго, вал гъурур, гуккиги тӀад гьабулел гьелъха. Жинца гӀадамал гуккиги, жинца живго гуккиги. Ва ман лам яжгӀалиллагьу лагьу нуран, фама лагьу мин нур. Аллагьас нур гьабичӀев чиясе нурги кьоларин абуха. ЧӀехӀе-чӀехӀиял вализабаз, шайихзабаз кагъат хъвадулаго хъвалеб букӀарабу гьадинан: «Ва разакъакум гӀилман», Аллагьас нужее гӀелму ризкъилъун гьабеги, гӀелмуялъ гьабулар. «Ва гӀамалан», гӀамалги, гӀамалалъги жо гьабуларо, «ва истикъаматан», витӀун чӀеги. ГӀамалги букӀизе буго цо-цо гӀорхъулъа араб, цо-цохъа гьитӀинаб, рекъараб. Истикъама ва тавфикъан, тавфикъги гьема хадуб бачӀулеб жо буго нилъее тавфикъ, Аллагьасул рахъалдасан бугеб тавфикъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. ГӀелму цӀализе ккола, гӀелму рагӀалдеги щвезабизе ккола, гӀемерисел тӀализабазул гӀелму нухда хутӀула, нухда хутӀараб гӀелмуялдалъун хадув гъов лъугьула цо жал гьаризейилан, я савабал хъвазе лъугьула гъов, я мавлидал ахӀун гъубасан цо жал гьаризе лъугьула гъов, яги цо партия гӀуцӀун цо жо гьабизе лъугьула гъов, цо ярагьулеб жо гьабизеги гьабуларо. БичӀчӀулеб гури? Цо ярагьулеб жо гьабизеги гьабуларо, гъос гьабураб хадуб чанго санабаз бацӀцӀизе ккол. Щегурелъидал, некомпетентный жоялъ некомпетентность тӀад гьабул. Бокьараб бакӀалда жаниб некачественный жоялдаса хӀинкъула кинавниги чи. Медицинаялда жаниб некачественный, цинги медицинаялъул оборудование бугониги, медицинаялъул цинги дараби ругониги, пайда гьабули гъолъ? Машинаялъулха букӀине кколеб, бакӀалда деталазул бакӀалда тормозной шлангаздаги дубаниги цинги дефект бугеб жо бугони, гъолъ щиб кьезе бугеб, авария кьезе бугури гъолъ. Стройкалда жаниб цементалъул качество гьечӀунани, арматураялъул маххул качество гьечӀуни щиб кьезе буго гъолъ? Бокьараб жо бусен нуцаха. Инженер жагьилав вугунани, лъавукъав вугони, кин гъос мина базе буго? ЛъикӀ базе бугебищ гъос? ГьечӀеблъидал. Шофёрзаби, ричун параваби русарал ругунани, кин букӀизе буго? Махачкъалда цуясда нахъа речӀчӀуму цуясул машина. Гьанже гъов нахъа машина речӀчӀарав ккулев вуго цо пулана районалда параваби ричулев вукӀарав. КъватӀивеги вахъун параваби ричулев вукӀарас абун бугоха магӀарухъ: «Ле, Васил, аму дур параваги вугевищин?» Паравани жинда лъаларилан буго, гъосул жиниго цӀарги эсухъа бусара парава бугинха жиндилан, гъосда речӀчӀарав авги. Кин буго, лъикӀ бугебиле? ГьечӀеблъидал. Гьеб мехалъ лъугьула сбой. Гьелъ рес гьечӀо гӀелму нилъеца лъазабичӀого. ГӀелмухъ. Ва гӀелмуги букьу-букьухъе, гьебги букӀуларо, гӀелмуялъеги шурутӀал руго ал-Имаму ШафигӀияс жинцаго хъвадулелги, гьединанго жинцаго рехсулелги ругел жиндир тӀухьдузда жаниб. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Цинги анлъу шартӀ буго ал-Имаму ШафигӀияс рехсулеб бугеб, гьездасан ккола халатаб заман, цинги мугӀалимасухъ жинца байги. Халатаб заман. أخي, дир вацила, لن تنال العلم إلا بستة, дуе анлъу жоялдалъунгун гӀелму щоларел. Гьеб буго ШафигӀиясул рагӀи. Дагъистаналда гӀелмуги цебе тӀибитӀизе кканани, мадрасабаз пайдаги кьезе кканани, нилъ рукӀине ккола нилъер ижтигьадалъул имам ал-Имаму ШафигӀиясухъ гьенеккулел. أخي, ШафигӀиясул рагӀаби диваналда, гьаб дир рагӀаби гур ругех. Нужеца абуге КӀикӀунисас гьадин абунайилан. КӀикӀунисас нужее жиб-жибалъе документ бахъун кьулеб буго. أخي, дир вац, لن تنال العلم إلا بستة, анлъу жоялдалъунгуни дуе гӀелму щоларила. سأنبيك عن تفصيلها ببيان, жинца дуе жиб-жиб баян гьабун кьулебги бугила, ذكاء, цӀудурлъиги букӀизе кколила. Щибго бичӀчӀичӀев чи мадрасалда рехун щивав факъирас гьавила. وحرص, къасдги букӀизе кколила. Кидаго рукъувехунги балагьун гӀудил ва гурдунисан. Мама, забери меня илигам, гурищха? Щиб гъосги кьелеб? Цинги, واجتهاد, цӀакъ бахъиги букӀизе кколила, цӀакъ бахъиги. في الحركة بركة, цӀакъ бахъиги букӀизе ккеларищ? وبلغة, жиндир цо цӀалул иш лъугӀизегӀан, жиндир ракъи-къеч нухда тӀами жугих. وصحبة أستاذ, мугӀалимасулгун гьалмагълъиги, варагӀ бугев, такъва бугев, وطول الزمان, халатаб заманиялъ цӀалунги чӀезе кколил. Айман Сувейд абун чи вуго Икъра каналалдасан Къуръан цӀализе малъулев. Гьес жиндирго гӀумруялъул бицулеб передачаялъухъ ниж гӀенеккидал гьес бицана, 40 суналъ чӀанила жо МухӀуддин Курдиясда аскӀов мутагӀалимлъи. 40 суналъ. Дагьаб жо бугебиле? 40 суналъ. Нилъер щив вугев, 5 суналъцин цӀалуларо, гурищха? Лъугьула цо батӀа-батӀиял жал гьаризе. ГьуцӀутӀулар вагӀза цо жо буго, гӀелму цоги жо буго. КӀалзул фасахӀалъи буго чияс гьаниса лъабгун къутӀехьи цӀалун, букьараб вагӀза гьабизе кӀол. ВагӀзаялъе гӀелму къварагӀуларо, гӀелму къварагӀула дуца гӀелмиял нервабазул операциябиги гьарун гъол рухьизе ккарамах. Рухьизе ккарамах. Гьадинго тӀасанахъо массажги гьабун лъухьизе букӀарасда. Гурищха? Те. Цо тӀаса масавха, масалан, лъухьулел хасалги рукӀинарищха? Цо гӀуж куцалъеха. Дагьмакъа беш мадар. Нилъеца абулеб киниги левас вачӀа цо хъаракӀ векӀизейилан, цо лъикӀ гьечӀогем хавасасда рукъу. Амма букӀине ккол гӀелмияб нервный жал рухьизе кканани, нервный жал рухьизе кканани гӀелмиял, гьебмаха къварагӀула врач. Гурищха? Гьебмаха гъос бухьичӀого букӀиз гьаб нерва, добала, доб нерва, гьавала, гъо бухьараб гьебмаха лъула куц гьетӀаралъун уйлагав, гьебмаха абула сурукъаб ислам. Абула гури. Гъодинаб жо ккечӀого букӀизе, заманги кьезе ккола гъолъиех. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар. Гьелъ нилъеца цӀала нужее гӀелму гьеб букӀи хӀакъикъаталда цӀакъ захӀматго гурони жив щолареб жо, бигьаго жив щоларелъ. БатӀалъи гьечӀо, цохӀо химиклъун чи вахъизе кканани чан суналъ гъо цӀализе ккол, 11 суналъ школалда, институт, университеталда 18, 20 сун балагури химиклъун вахъизе ккани, балагури? Бала. Нилъее къварагӀун Къуръанги, хӀадисги, гӀараб мацӀги, эбги иностранный мацӀ, усулу фикъ, тариху таши, гӀулумул Къуръан, кинабго цадахъ гъосие 5 сунал жанилъаз. Гьеб жо букӀизе рес бугеби? Яги нилъеца нилъер динияб Къуръаналъул гӀелму гьабизе ккола къимат-къадру гьечӀеб учузаб жолъун букӀа-букӀараб цӀалун бажарулеб. Элда гьоркьосанги гьеб мехалъ цинги жив лъагӀалица хӀежалдеги ина цӀалу бакьулъ. Гурищха? Ина цинги цӀалу бакьулъ, гьеб мехалъги цӀалу бакьулъ кӀиго учитель хисараб мехалъги гьав учителясда рунлъун лъугӀун вукӀана, авги ун цогидав вачӀана. ГӀурмуялъул бакьулъ аварияги ккун, хиси абизе ккарав чиясул мисалалда. БитӀун букӀулила? БукӀуларо. Дица гьанже бицулел логический жал. Жакъа къоялъ бищун кӀудияб дагӀват сундалъун бугеб? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, асхӀабзаби ритӀан. Жакъа нилъер заманалъ гьедин ритӀичӀониги дагӀват гьабизе рес буго. ДагӀват гьабизе рес, интернет бусе. Интернеталасан кӀула гьабсагӀат нужер биччалеб бугеб гьаб дарс Африкалда вугев чиясда гӀенеккизе кӀула. Япониялда вугев чиясда гӀенеккизе кӀула. Германиялда вугесда гӀенеккизе кӀула, Саудовский Аравиялда вугесда гӀенеккизе кӀула, прямой куцалъ нуж гӀадина. Гьеб буго жакъа технология щвараб бакӀ. Бокьараб куцалъ гӀенеккизе кӀула. ГьабсагӀат кинабго жо рагӀулеб буго киназдаго. ГьабсагӀат нижехъ батӀа-батӀиял точкабахъ ругел чи нужго гӀадинги гӀенеккун вуго. Гьеб буго жакъа бугеб къуват интернеталъул. Амма интернет нилъеца битӀун хӀалтӀизабичӀунани, интернет нилъедаго данде хӀалтӀу. Япониялъул буго гьадинаб жо. Райха, нужеда кӀулеб гьечӀони прогресс чӀезабизе, нуца гъолда тӀад кверщел батейила. ЧӀезабизеги нилъеда интернет кӀоларо бусурбабазда, нилъеца гурелъидал гъоб бахъун бугеб. Кверщел гьабизеги кӀоларо нилъеда гъолда, щай нилъ загӀипал руго бусурбаби, нилъехъ гьечӀо технологический къуват бусурбабазухъ. Щай бусурбабазул я самолет гуро, я гама гуро, я поезд гуро, щибго гьечӀо, серп и молот. Колхозникал гурищха? ГьечӀо. Щай дин тараб къоялдаса нахъе Аллагьас нилъги тана. ГӀавну Аллагьас нилъее кьечӀо. Дин тун бугищин абунани, гьеб те нилъеда бихьула. Гурищха? КигӀан нилъеца нилъго реццаниги лъикӀал цӀакъал тӀукӀал абун, какде рачӀиялъухъги иялъухъги балагьун, гьеце цогидабги нилъер хӀалал-хӀарамалъухъ нилъеда гьоркьоб цоцалъ бугеб вацлъи, гьелъ кьула нилъее букӀине кколеб диагноз. Цинги диагноз гьелъ кьула нилъее. Ще, больница вахъ вукӀула, анализ крови абун жо босула, доб бидул анализалъур рукӀула чанго батӀа-батӀиял жал. Гурищха, чиясул здоровье лъазе букӀизе. Гъодинго нилъер иманги лъазе гӀемерал руго, нилъерги хал гьабизе бегьулел жал, кинаб уровеналда нилъер иманалъул даража бугеб абун. Нилъее къварагӀани хӀакъикъат лъазе. Гьелъ интернеталдасан лъикӀлъиги кӀула тӀибитӀизабизе, квешлъиги кӀула тӀибитӀизабизе. Но данный момент интернеталдасан квешлъи гурони лъикӀлъи гьечӀин дица абил. Ще? Щегурелъидал квешлъиялъе гӀемер хӀалтӀизабулеб гъов лъикӀлъиялдасаги. Квешлъиялъеха. ЛъикӀлъиялъе гъов 5 проценталъ хӀалтӀизабулеб батани, квешлъиялъе гъов хӀалтӀизабулеб 95 проценталъ. Мисалалъе босани, вербовка абулеб жо кисан ахун бачӀулеб? Интернеталсан. Жакъа пулана машгид къана, пулана машгид къана, пулана машгид къана. Къан, къан жо лъугӀули? Къан жо лъугӀуларо. Гьеб къан жо лъугӀуларо. Наоборот, къарамаха давление создавать гьабун взрыв лъугьине бегьу. Давление создавать гьабун. БичӀчӀи кьезе ккола гӀадамазе. Идеологиялда данде идеология хӀалтӀизабизе ккола, гӀакълу хӀалтӀизабизе ккола, гӀелму хӀалтӀизабизе ккола, дов чиясда малъизе ккола, кӀицӀул кӀиго ункъо буго, вац, анлъго гуро, мун махсараде ккол гьабила, гурищха, бихьизабуна гъосда. Гъодин баян кьуна гъосие. Ще дица абулеб гьукъун тӀубаларин, щегурелъидал интернеталда жанир руго цинги программаби кӀиго чи Африкалда вуго цоцазда вихьун кӀалъазе кӀолеб. Жив-жив чиясул рукъуги цо-цо чи тезе ккола гъо чи контролировать гьавизе, гьединан кӀули халкъ чӀезабизе. КӀоларо, гӀадамал гьаризе ккола тарбия кьун, битӀун гъов хӀалтӀизабулелъун, битӀун бетӀер хӀалтӀизабулелъун, лъай бугелъун, гьебмаха кӀола нилъеда гъов жо цӀасун ккезабизе. Жакъа жив-жив чиясул кисиниб буго телефон. Телефоналда жаниб лъезе кӀола скайп абулеб жо. Скайп абулеб жоялдасан кӀола чиясда кӀалъазе, дуниялалъул рагӀалда вуго чиясда кӀола тукада жаниб камерабиги лъун жинди тукада жаниб контроль гьабизе. Дуниял рагӀалда вуго чиясда кӀола жив вуго хӀалтӀухъабазда хадуб контроль гьабизе кӀола гури. Гъогун кӀалъазе кӀола, лъикӀаб малъани лъикӀаб босизабизе, квешаб малъани квешаб. Гъов чи кинав ватанигиха, мисал. Гьелъ халкъалъе кьезе ккола воспитание. ГӀелмуги воспитаниеги. Анаша сундасан тӀибитӀулеб? Кисанахун гъо бичулеб? Интернеталдасан. Гурищха? Гьану базаралде вахъун нужеда анашаялъул коробкае хъатиниб ккун гъо бичулев чи вихьули? Вихьуларо. Интернет. Убасанха. Цуяс абулев вуго нижеда цебе, ургъел тейила цо васасе цо хъизанабиялъул хабар ккараб махалъ, интернеталасан букӀаран щулавлилел. Ясалги чин щулуго интернеталсан, не только анаша. Гьанже гъвас бичизе хутӀараб гьечӀелъидал. Гьеб буго чуруканщинабги гъубасан. Гьа, гъубасан гъоб букӀичӀо букӀискан щибха букӀискули. Гъоб интернет нилъеца цӀезабизе ккола лъикӀаб таваралъ. ЛъикӀаб таваралъ. Масала, нилъ Хасавюртал. Гурищ Хасавюртал нилъ. Гьав Хасавюрт рикӀкӀизе бегьула цогидал шагьарабаз дандеккун бищун гӀемерал мадрасаби ругеб бакӀлъун. Машгиталги бищун гӀемер ругеб бакӀлъун. Амма жиб-жиб жоялъул букӀула лъикӀаб рахъги квешаб рахъги. Хасавюрталда кан гӀемерал мадрасаби ругониги, цониги мадрасаялъул жодого сайт гьечӀо. Буго сайт. Дун балагьана, сун церекъа балагьунги, ургъунго кӀалъазегӀан цебе щедие хӀужа букӀискулелъидал. Буго сайт, кидаялиго нухӀил гамидаго букӀара цо суратги лъура, цо кӀиго материалги лъура жани. Нужеда жиги цониги тукан гьедина бихьани гьаниб. ЦебегӀанго бараб тукан буго кӀиго синахьит гурони жаниб гьечӀеб ункъо-щуго этажалъул тукан. Гьедина тукан цониги Хасавюртал бихьизабе. Бугеби? АскӀусан байбихьилин, стройка эмищ доб, щиб добге. КӀиго синахьит бугеби дуба жаниб? ГьечӀо. Дубехун Башир тукан бихьизабе. Дозул анлъу синахьит бугеби дуба жаниб? Бугеби? Эльдорадо. Тукан буги гьедин гьаниб? Дида бихьа, жугур гьеб бугебха. Интернеталъ балагьун дун. Жодого сайт буго гъозу интернетал жаниб. КагӀан баши ба жиб-жиб жо. Цинги оружейный магазин «Сокол» бугеби гьаниб? 0,5. Бугеби? Жиб-жиб сайт буго, гъолъул жиб-жиб жо гьабулеб. Цинги бытовой техники, Хасавюрталда ругел тукабазул сайтал бытовой техники абун хъвай, киналго рачӀула жанире. Одежда киналго бачӀула жанибе. Гьанже нуца хъвай, Хасавюрталда ругел исламский мадрасабазул сайтал абун, кӀиго долдолараб, хвезе гӀагарлъараб кӀиго сайт бачӀина, кӀиго синахьитги гурони жаниб гьечӀебха. БитӀун букӀули? Кьеха дир жаваб кье. Жиб-жиб лъагӀалица миллион гуре, чанго миллион расходги хвезабулеб букӀунги хӀалалъ. Гъол гӀадамаз гъо нафакъа гъубе жанибе кьули щиб абизе? Жодое пайда букӀизе гурищ кьулев вугевха? Уйищ я гуребищ? Гъоб территориялъул ракь кьурав гӀадамаз пайда букӀизе гурищ кьураб? Гьабизе ккеларищ пайда? Ккеларищила гьабизе? Дица абулеб жо, дица квеш бихьизе абулеб гьечӀо, щай цониги мадрасалъул цӀакъ рехсулеб гьечӀо. БатӀалъи гьечӀо гьаниб, щал ругониги гъолха. Но букӀине ккеларищ научный, гӀилмияб бичӀчӀиги лъайги кьулеб жо букӀизе ккеларила? Ккелия ккелари? Кколевлъидалха, жакъани дица нуж бицун тела, къиямасеб къо дунги нужги Аллагьас бицун тезе гьечӀеблъидал. Гурищха? «ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره». Кинасго цӀалула гъоб какда, цӀалула гури. Мискъала зарра лъикӀаб гьабуниги бихьула, мискъала зарра квешаб гьабуниги бихьула. Цинги Аллагьас оружейный магазин 0,5 бачиларищ мисалалъе? Гьединго магазин «Эльдорадо», нужеда лъалеб дида жиги бихьичӀеб, эбги бачиларищ мисалалъе? Бачилия бачилари? Я. Гьеце цогидалги, цинги абилаха, азул ще бугеб, дур ще гьечӀеб абунани, щиб нилъеца гӀузру бачилеб? Суал буго, гӀузру букӀиз ккеларила? ХӀукуматалъищ толарел, гӀарацищ гьечӀеб, гӀелмуйищ гьечӀеб, цӀаларал чийищ гьечӀел, гӀурус мацӀищ лъалареб, бищунго гӀурус мацӀ лъаларев чи дунав Хасавюртал жанихъ. Бищунго лъаларевха. Бачиларищха хӀужаялъ? Рачил-рачилари. ХӀакъикъаталда нилъеца хӀалтӀи гьабичӀеб махалъ, нилъ чурдечӀеб махалъ тӀад балеб жо буго нацӀ. Нилъ чурдулеги ругунани, сапунги бахулеб бугунани, гурищха? Берцина махӀги абулеб бугун, я нацӀ баларо, я тӀутӀа чӀуларо. ЧӀули? ЧӀуларо. Жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀун вуго биценалдаса гӀамалалде рачӀиз. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Лъица гьукъун вугев дол тукабахъ батӀа-батӀа къайи букӀулеб гӀадин нилъеца сияралъул дарсал, авалалдаса ахиралде щвезегӀан. Жиб-жиб институталъул буго сайт, авалалдаса ахиралде щвезегӀан аварагасул гӀумруялъул тӀехь буго цо гуреб чанго лъун жаниб. Гьединго лъун буго жаниб гӀакъидаялъул авалалдаса ахиралде щвезегӀан. Лъун буго гӀулумул Къуръан жиб лъангутӀиялъ, чанго чи лъугьулев, къала Аллагь, къала Аллагь гаргадизе гӀулумул Къуръаналъул, кин Къуръан хӀадис бичӀчӀилеб. Лъун буго тариху ташригӀалъул, кин шаригӀат бачӀараб нилъехъе щвезегӀан, имамзаби ще рахъарал, ще гъоз мазгьабал гӀуцӀарал, мужтагьидул фатва щив чи ккулев, кинал гъосул шурутӀал рукӀизе кколеб баян гьабун лъуна жаниб, тукабахъ лавкаби рукӀулел киниги. Гьаб буго бытовая, цинги щиб гъола абулеха, техника. Гьаб буго пулана-пулана, гьаб буго пулана-пулана, жиб-жиб полкада жодор-жодор батӀа-батӀияб товар букӀулагури. Бегьули бегьулари? Суал буго дир: лъица нилъ гьукъун вугел гьеб гьабизе? Гьев чи дида гӀаги вихьизав гьев чи, цо рудакье вахъун дугӀаги гьабизе, я Аллагь, кантӀизавайилан. Гурищха? Гьелъие гӀемер гӀарацги къварал, нужеда ккоге гьелъие миллионал къваравилан. Яги дагьа-макъал гъорщан, яги неца гӀадин цо махщел бугев ве-ве кедун веццун, баркалла, Аллагь разилъаги, гьадина веццун махщел бугев гьавун. Гурищха? Я веццизе лъаге. Я дагьа-макъал гъурщал кьун гӀарац кьун чи тӀамизе лъаге. Цинги рузман-къо цохӀо абураб вагӀзаялъ, машалла, Хасавюрт киналго вализабазе сверана. Гьедин сверули? Я. Цо нуха главврачас больницалда обход абунилан гьамун гъура жануго щуна унтарав сахлъун ватулин нужеда? Ватулия, ватуларила? Ватулар. Гьа, бетӀер буго хӀалтӀизе кьураб жо, логикаха. Гьелъ гъоб дунявияб агьлу, нилъеда ккезе бегьуларо гъоз Къуръан хӀадис цӀаличӀогойин абун, щибго лъаларел гъо рукӀулин, гъозуги дагьа-макъа бичӀчӀи-къичӀи букӀулин. Гьелъ гъозул цояс абун, цо лъикӀав чиясда гъосул цӀарги абун, мин невежда абун. Гурищха? Цинги ха, но не дураки илан. Гьелъ гьари буго нилъеца цо тактика хисизабизе, гьечӀунани гьаб ккола технологиялъул век, нилъеца гьадин-додин бицун абун квешлъи нилъеда чӀезабизе кӀолар, квешлъи чӀезабулеб къагӀида бу, идеология чӀезе кканани, идеологиялда данде идеология багъизе ккола. Мисалалъе босун, цо чиясул мекъи пикру тӀагӀизе ккани, дов чиясул убеждение хисизабизе ккеларищ? ТӀилги бусун, бетӀер бухун абун, дов чиясул убеждение хисулеби? ХутӀарабгӀан тов лъугьине дов. Цебесалалъул гъосул щуго шарик гьавун букӀун батани, бетӀерги бухарама гъосул, дов киналги тӀагӀун цогуни хутӀизе гьечӀо, хадув вачӀарас бухарамаха, гвангвара хутӀизе щибго жанив гьечӀеб. Гурищха? Гьелъ чиясе бичӀчӀи кьезе ккола, лъай кьезе ккола. Гьеб буго нилъеца гьабизе кколеб жо. ХӀакъикъаталда чи лъай бугогӀан жо цеве тӀезеги лъугьула. Гьеб бихьарал чи ниж руго. Ниж Дамаскалда цӀалулеб маха ФатхӀул Исламалда, первый курсалда нижгун цӀалулев вукӀана, аслу Кавказаласа цуяв, амма умумулго доб заманиялъго Турциялде арав, дов ккуна адыгец. Цинги досул рукӀана мекъиял пикраби. Чанги неца дов рукъуса къватӀиве церехъана. Дида чӀалгӀани мунинав. Гьагъав вас, гьагъав ФатхӀул Исламалда цӀализе цӀалана. Гьал мазгьабалги ричӀчӀана, усулу фикъиги цӀалана, гӀулуму Къуръанги цӀалана, жакъа дов вас вуго один из лучших хӀанафи мазгьаб лъалездасан. Дамаскалда жанив дов гьаб питнаялъ цогидал къватӀиригун хӀабдезе лъугьарав кин хӀабдезеги лъугьинчӀо, жакъа Дамаскалда жан имамлъи гьабулевги вуго. Вугури? Вуго. БичӀчӀи кьезе ккола гӀадамаз. Цо авалалда цо чиясул бичӀчӀи гьечӀеб маха нилъеца хутӀаравги гъоцин габуни кварван дува ва хъархъан гьаниса гӀинцӀана, цуяс рачӀцӀана, цуяс бухцӀана, цуяс хьитас куц бухана, цуяс гьаван дов гьабуна. Гъов чи цинги лъавухълъигун гӀалимав лъугьун ватана. Гьедин жо букӀулебиле? Унтар гӀадамал сагъ гьаризе ккола. Сагъ гьаризе кканани тухдерзабиги рукӀизе ккола, гӀелму лъай бугел. Нилъер жакъа заманиялъ гӀадинисел гӀемерисел тухдерзаби гуроха, ракь киб бугеб, бух киб бугеб, бетӀер киб бугеб лъалареб. Гури? Кив вугев лъаларев? Нижеего цояс бицаралда релълъун, нижехъа цо врач вуго, жинихъе вачӀанила цо бакъани гӀужалъ, я вац, мун бакъани гӀужалъ щайха жинихъе вачӀарав, гӀадамал тӀаде къабул гьарулареб мах абуни жинца гъосда. Жив унтаравгун духъе щвезе вачӀанила абунила гъос. Нижего районалдаса вугила гъов тӀаде вачӀаравгиха. Мединститутлъун гъосул ун гьечӀила ункъо сон гурого. Кандидатлъиялде хъвадарилевги вугила гъов факъирха. Заманги къваригӀеларищ вукӀиз? А жинда абулев вугила Махачкала цо пуланаб больницалда вугин жив хӀалтӀулев, хирурглъун. Духъе гӀемерал чи рачӀунел рагӀани жинда, жиндихъе ритӀин гъол операцияби гьаризе щвараб жинца пополам гьабили мунги гьоркьоб. Жинца гъосда абун, я вац, а магӀарухъ жиндихъе мискиналгуни чи рачӀуларин хавас, хурзал рекьун цӀурусарулъихъа жущварал. Дубаса бече хьихьун бачихъа цо къвазаг гъорущварал, азие нужее кьеж букӀуларин хва жинца гъура учузазухъе ритӀулин. Гурищха? Жинца учузазухъе ритӀулин. Гъодинал тухтерзабаз операция гьабуни сахлъуларе киниги, гӀелму рагӀалде щвечӀеб нухда хутӀарал чагӀаз лъаймалъун лъай нилъееги щоларо, гьел чагӀаз жумалъун гъов лъавукъазул бетӀерай жанибе гӀакълуги бачӀуларо. БичӀчӀулев гури? Гьелъ гьари будирха гӀелму тӀалаб гьабулев тӀалибасда, дуца гӀелму нухда туге, дир диналъул вац, нухда танани мун вукӀизе буго бащдаб дин халкъалъе бихьизабун, сурукъго бихьизабулевлъун, мунгоги къватӀив чӀвазавулевлъун, цогидалги къватӀир чӀвазарулевлъун, исламияб диналдаса гӀадамал лъутиялъе гурони дудасан гьаб баракатги щвезе рес гьечӀевлъун питна гурого. Цинги бокьараб жоялъул жинди букӀине кколеб качество буго. Качество гьечӀони жо байбихьула туризеги хвезеги. Гьеб нилъее гьанисан нужее абизе бокьаралъун. Гьелъ идеологиялде данде идеология багъизе ккола, идеология данде чӀей гьабизе ккола, бичӀчӀи кьезе ккола гӀадамаз. Анкьежан цо гьабулеб вагӀзаялъ гӀей гьабулар. КӀиго лъимер будир, кӀиго лъимадеца. Анкьежан цо вагӀзаги гьабун танани, кагӀан кутакаб вагӀза бугониги, гьеб рукъ дида нухда бачун бажарулар. Жиб-жиб къой букӀине ккола малъа-хъва, жиб-жиб къой букӀизе ккола гъол кантӀизари, берцина, хӀикматаб ккуя, сияса хӀалтӀизабун, гъорлъ жуван, жиб-жиб гӀелмуялъул фунунал гъозие малъун ишкалал тӀагӀизарун, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеца нилъ ругеб общество гьедина нухда бачизе. Гьеб жакъа нилъее къваригӀараб гуро, нилъеца гьарулел гьал загьириял макияжас къуйдаса къуйде хун гуро, нилъеда эхетун нихьуларуше, Дагъистаналда наркомани цӀикӀкӀулеб гурого гӀодобе улеб гьечӀо. Квешлъи цӀикӀкӀулеб гурого гӀодобе улеб гьечӀо. Гъоб гӀодобе ине кканани, нилъер дараби рукӀине ккола, не фальшивый, рукӀизе кколел жиндир процентал тӀурарал. Процентал тӀурарал дарабаз гурого, фальшивый дарабаз чи сагъ гьавуларо, гьединго гӀелму рагӀалде щвечӀезул, рагӀалде щвечӀеб гӀелмиял дарабазги чиясе магӀнавияб сахлъи гъозиеги щоларо. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.